Kita akan melihat performa penampilan dari kelompok Matahari. Silakan ayah bunda untuk untuk bisa melihat tampilan pertama dari kelompok Matahari. Setelah dari COVID itu ya Bima ya, kita nggak ada ekstra drum band, dan alhamdulillah sekarang kita ada ekstra drum band lagi ya. Ini tampilan dari kelompok Matahari drum band performa pada Two, one.